Hello everyone! 행복한 영어, 즐거운 영어, 웰컴 쌤과 함께하는 I Love Pops English! 팝송으로 배우는 영어 시간 시작합니다! So good to see you! Pink Martini 밴드의 연주, 멋진 연주와 Storm Large라는 가수의 노래 Amado Mio 이 노래 가사를 정확하게 배워서 여러분이 부를 수 있도록 하는 시간을 갖겠습니다. 즐거운 마음으로 오늘도 영어 공부 시작합니다. Let's go, go! Music story. 자, Amado Mio 이 오늘 배우는 이 노래는요. 1997년에 발매된 곡인데요. 앨범이 나오면서 아주 폭발적인 반응을 얻었고 전 세계적으로 100만 장 이상 판매고를 올렸으며 2000년에는 프랑스 문화부에서 올해의 노래 최우수 신인 아티스트 부분에 선정되기도 했대요. 근데 원래 이 아마드 미오라는 노래는 1946년에 영화 길다란 영화의 OST 그 수록곡으로 다른 가수가 불렀는데 다시 97년에 핑크 마티니 재즈 밴드에서 다시 리메이크해서 부른 거예요. 아마도 미오는 사랑하는 사람이라는 뜻이죠. 자, 이 가사는 서정적이고 라틴 멜로디와 탱고 리듬 아주 매력적인 그런 그 가수 Storm Large가 불러서 전 세계적으로 많은 사랑을 받고 있는 곡입니다. 자, 오늘 배우는 노래 핑크 마티니는요. 1994년도에 결성된 재즈 밴드예요. 근데 하버드 대학 출신의 피아니스트 그리고 클래식 재즈 라틴 연주자들이 12명이 모여서 결성한 밴드인데 자, 메인 보컬은 Storm Large입니다. 아마도 미오 이들의 곡을 오늘 멋지게 배워보겠습니다. 가사 익히기 저와 함께 발음 따라하면서 노래 불러볼게요. 자, 발음 따라할게요. 아마도 미오 Love me forever and let forever begin tonight. 자, 이 노래는 가사는 모르는 단어가 많지 않을 거예요. 그래서 노래 잘 배워서 부를 수 있으면 좋겠어요. Amado mio. 자, 처음에 Amado mio 내 사랑하는 사람을 부를 때 Amado mio 내 사랑이요. Love me forever. Love. Love. 동사 원형을 맨 앞에 쓰면 뭐뭐 하세요라는 말이죠. V 발음 주의. 자, 이렇게 녹색으로 해놓은 건 우리나라에 없는 발음이에요. Love me forever. Forever. 영원히. 영원히 나를 사랑해주세요. And. 자, 빨강색으로 해놓은 거는 발음을 약하게 하라. 거의 안 들리게. And let forever begin tonight. 자, 오늘 여기 let이 나왔는데요. 우리 let it be 노래 배운 사람 기억해요? 목적어 동사 원형. 그러면은 let는 사역동사로 누구누구를 뭐뭐 하게 하다 라는 말이죠. 뭐뭐 하게 해주세요. 자, 여기서 목적어가 forever예요. 영원히, 영원을 begin, 시작되게 해주세요. Tonight, 오늘 밤. 자, 나를 영원히 사랑해주세요. 근데 그 영원히 언제 시작된다? 오늘 밤 시작되게 해주세요. 그래서 이 사역동사 let 활용법 제가 교재 이렇게 써놨어요. 목적어 동사 원형하면 뭐뭐 하게 하다. 첫 수절 쉬운 내용. Amado mio. Amado mio. 영원히 사랑해주세요. Love me forever. Love me forever. And let forever. 영원히 begin tonight. 오늘 밤 시작되게 해주세요. Amado mio. Love me forever. And let forever begin tonight. 여러분 함께 불러볼게요. Amado mio. Love me forever. And let forever begin tonight. Oh, 내 사랑이요. Amado mio. When we are together. 발음 같죠? When we are together. When we are together. I'm in a dream world. I'm in a dream world. I'm in a dream world of sweet delight. 자, 모르는 단어 몇 줄. Delight. Delight. 이렇게 돼요. When 주어동사, 뭐뭐일 때, 뭐뭐이면, 뭐뭐하면, when we are together, 우리가 함께 있을 때면, I am, 나는, I'm in a dream world. 자,
비동사와 전치사 연결됩니다. 연음. I'm in a dream world. Dream. 입안을 둥그렇게. 소리를 중간 앞쪽에서 내지 말고 dream world. 자, world 하지 말고 R 발음이죠. R과 L 발음 world. 나는 꿈속 같은 세상 안에 들어있어요. 당신과 우리가 함께 있으면 꿈꾸는 세상 같아요. 어떤 꿈꾸는 세상이냐? Sweet delight. Sweet이 어떤 음식이 달콤한, 아름다운 뭐 이런 뜻도 있고요. Delight. Delight. Delight는요. 환희, 기쁨이란 뜻이에요. 그래서 달콤한 기쁨이 넘치는 그런 꿈 같은 세상이 있는 듯해요. 자, 첫 번째 사랑하는 사람에게 사랑을 고백하면서 내게 사랑해 주세요. 자, 두 번째 발음 같이 아마도 미요. 아마도 미요. When we are together. 알 발음. When we are together. I'm in a dream world of sweet delight. Sweet delight. 자, D와 T로 끝난 단어는 약하게 발음한다고 했죠? 여러분 함께 발음할게요. 아마도 미요. When we are together. I'm in a dream world of sweet delight. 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 자, 이렇게 두 소절 노래를 함께 불러볼게요. Amado mio, love me forever. F 발음. And let forever begin tonight. Amado mio, when we are together. I'm in a dream world of sweet delight. 자, 후렴구면서 반복되는 내용이에요. 발음 따라할게요. Many times I've whispered. Many times I've whispered. Amado mio. It was just a phrase. It was just a phrase. That I heard. That I heard. That I heard in place. That I heard in place. I was acting a part. I was acting a part. 자, 발음. Many times. Times가 여러 번. 자, 여러분 횟수를 할 때는 한 번. Once. 두 번. Twice. 세 번부터 three times, four times죠. Many times. 여러 번. 많은 횟수. I've whispered. 자, V 한국말에 없는 발음. PH는 F 발음이 나요. 한국말에 없는 발음 체크한 거예요. Many times I've whispered. 자, 현재 완료를 썼다는 얘기는 과거부터 지금까지 여러 번 나는 whisper 속삭였습니다. 사랑을 속삭였다는 얘기죠. Whisper 속삭이다. 계속 속삭였어요. Amado mio. 내 사랑이요. 자, 사람을 많이 이 사람 저 사람 만나서 많은 사람에게 어우 내 사랑이요. 사랑하는 그대요 라고 속삭인 적이 있다고 해요. 많은 사람을. It was just a phrase. 그런데 그것은 it was 그저 just a phrase 뭐일 뿐이다. Just. 자, 트 발음 약하게 it was just a phrase. 그저 하나의 문구일 뿐이야. 표현일 뿐이었어. That I heard. 내가 that I 몸과 몸 사이에 R로 발음 나서요. That I heard. That I heard. 더 약하게 자, in place 가르쳐 보세요. 자, 플레이는 명사를 쓰면요. 연극이란 뜻이 있어요. 그럼 플레이가 동사를 쓰면 연주하다, 스포츠하다, 놀다 여러 가지 뜻이 있는데 여기에 쓰신 거 보니까 전치사 다음에 명사로 연극. 연극에서 내가 들었던 하나의 표현일 뿐이야. 그저 단지. 그런데 내가 I was acting a part. Acting, 연기를 하고 있었던 거야. A part, 한 역할을. 한 대목의 역할을 하고 있었던 것뿐이야. 자, 그동안 많은 사람을 만나서 내 사랑이요 라고 속삭였는데요. 그것은 그냥 연기였어. 내가 진심으로 말한 게 아니라 연기였을 뿐이야 라고 고백하는 거예요. 자, 발음 다시 할게요. Many times I whisper. 그런데 가수가 V하고 D 발음 거의 안 해요. Many times I've whispered. Amado mio. It was just a phrase. 그저 표현일 뿐이야. 문구였을 뿐이야. It was just a phrase. Just a 연결. It was just a phrase. F 발음. That I heard in place. 영국에서 들었던 말이야. I was acting a part. 나는 그저 연기하고 있었던 거야. 사실이 아니었어. 연기했다. 많은 사람 만나서. 자, 그런 말 했던 게. 자, 발음 따라 해볼게요. Many times I've whispered.
Many times I've whispered, Amado mio, my love, sweetheart, honey. 영어로 한다면, It was just a phrase. It was just a phrase. It was 그저 그냥 한 말이었어. It was 진심이 아니었던 거야. It was just a phrase that I heard in place. 내가 영국에서 나 들었던 그런 말투였던 거지. I was acting a part. 내가 연기했던 거야. 진심이 아니었어 라고 말하는 거예요. 발음 다시. Many times I've whispered. 노래 따라할게. Many times I've whispered. Amado mio. It was just a phrase. It was just a phrase. 그저 했던 문구 표현이었어. It was just a phrase that I heard in place. That I heard in place. 영국에서 들었던 거야. I was acting a part. 연기했던 거야. 진심이 아니야. 그 다음 내용. But now when I whisper. 발음 따라하기. But now when I whisper. Amado mio. Amado mio, can't you tell I care? Can't you tell I care? Tell I care. Can't you tell I care? By the feeling there. Can't you tell I care? 연금되고요. By the feeling there. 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 Cause it comes from my heart. Cause it. Cause it comes from my heart. 자, 모르는 단어 체크. But, 하지만. 자, T 끝난 단어는 약하게 발음을 하겠죠? But can't it hurt hurt 투 약하게 but now 그런데 중요한 건 now 지금 현재 지금 when I whisper 내가 속삭인다 속삭이는 건 말하는 거죠 뭐라고 말해 아마도 미요 오 내 사랑이요 지금 내가 내 사랑이요라고 하는 말할 때는 can't you tell I care can't you tell은요 너 말할 수 없겠니 너 모르겠니 모르겠니 I care 내가 케어하고 있다는 걸. 자, 케어가 무슨 뜻이에요? 명사는 돌봄이지만 동사로는 신경 쓰다, 배려하다 이런 말이에요. 너 모르겠니? 내가 신경 써서 말하는 거야. By the feeling. 자, F 발음. Feeling. 느낌대로 말하는 거야. 연기하듯이 말하는 게 아니라 there. 거기 느낌대로 말하는 거야. Cause. Cause는요. Because의 줄임말이죠. 왠 줄 알아? 왜냐하면 It comes from, 뭐로부터 나온다? My heart. 그 말은 내 가슴에서 나오는 말이거든. 가슴 속에서 우러나오는 진심으로 하는 말이야. 자, 그동안 만났던 사람들에게 했던 말은 다 연기였고 지금 말하는 거는 진심입니다. 라고 사랑 고백하는 거예요. 자, 발음 다시 한번 따라할게요. But now, when I whisper, Amado mio. But now, When I whisper, Amado mio, can't you tell? Can't you tell? Can't you tell I care? Tell I 연결 tell I care. Can't you tell I care? By the feeling, F 발음 feeling 느낌에 따라서 느낌대로 by the feeling there, cause it comes from my heart. Cause it 왜냐하면 comes from my heart. 근데 가수가 cause it을 뭐 all처럼 들리게 발음을 하네요. Cause it comes from my heart. 그것은 내 마음에 우러나오는 거야. One more time. But now when I whisper, Amado mio, can't you tell I care? Can't you tell I care? By the feeling there. Cause it comes from, F 발음, my heart. 자, 저를 보고 발음 따라할게요. When I whisper, Amado mio, 모르겠니? 내가 신경 써서 진심으로 하는 말이야. 느낌대로. Can't you tell I care by the feeling there? Cause it comes from my heart. 그것은 내 진심에서. Cause it comes from my heart. Cause it comes from my heart. 자, 여기까지 후렴구를 했는데요. 자, 가사 살펴볼게요. 발음 따라하기. I want you ever. I want you ever. Want you ever, V 발음 주의하고요. My love, my darling. My love, V, 우리말에 없는 발음. My darling. Wanting to hold you, wanting to hold you. And hold you tight. And hold you tight. Amado mio,
Love me forever. Love me forever. And let forever begin tonight. 자, 이 두 줄은 앞에서 했던 문장이죠. 다시 한번. I want you ever. I want you ever. I want you ever. 나는 당신을 원합니다. Ever, ever는요. 늘 항상. 항상 원합니다. My love, my darling. 내 사랑, 그대여. My love, 위발은 my darling 하지 말고 darling. Darling, darling. Wanting to, 원하고 있어요. I am wanting to, 생략. Wanting to, want to 동사는 뭐하기를 원한다. Wanting to hold you. 당신을 안고 싶어요. And hold you, 연결. Hold you. 여름대 hold you tight. 아주 꼭. tight라는 말, tight하게, 꽉, 이런 말이죠. So, hold you tight, hold you tight, and hold you tight. Amado mio, love me, 연결, love me forever, 영원히 나를 사랑해 주세요. And let, and let 아니라고 했어요. And let forever begin tonight. 그 영원히 오늘 밤 시작되게 주세요. I want you ever. 난 당신을 늘 원해요. 그런데 가수가 여기 I 대신에 my처럼 발음을 해요. I want you ever, my one, my처럼 약간 들리는데요. 원래 가수는 가사는 I랑 I want you ever, my love, my darling, my love, my darling. 자, 발음 wanting to hold you, wanting to hold you, and hold you, and hold you. And hold you tight. And hold you tight. 꼭 안고 싶다. Amado mio. Love me forever. 자, 가사 거의 다 했어요. And let forever begin tonight. 자, 저를 보고 발음 따라하겠습니다. Repeat after me. I want you ever. Ever. V 발음 주의하고요. 주의하고요. 내 사랑 그대여. My love. My darling. My love, my darling. 이러시면 안 돼요. My love, my darling. 언어는, 노래는 언제나 감정을 넣어야 된다. 감정 없이 무감각하게 My love, my darling 하려면 하지도 마세요. 어떻게? My love, my darling. 사랑을 고백하는 건데 Wanting to hold you. 그대를 안고 싶어요. And hold you tight. 꼭 안고 싶어요. 꼭 잡고 싶어요. Amado mio. 날 영원히 사랑해 주세요. Love me forever. 근데 그 영원히 지금부터 오늘 밤부터 시작되게 해주세요. And let forever begin tonight. 이렇게 해서 가사가 전체 끝났습니다. 실제 쭉 보면요. 가사는 길지 않아요. 그리고 many times I whisper, Amado mio. 그 후렴구 부분을 반복하거든요. 그 부분도 같이 반복해서 노래를 불러보면 돼요. 자, 여러분 오늘 배운 Amado mio, 내 사랑이요. 사랑을 고백하는 노래. 그동안 만났던 모든 사랑은 다 acting, 연기였고 now, 지금 내가 말하는 사랑이 진심이라고 from my heart, 내 가슴에서 나오는 사랑을 고백하는 말을 여러분 이렇게 노래로 해봤습니다. 가사 다시 뜻을 생각하면서 여러분 노래를 함께 불러볼게요. 그런데 꼭 이 노래는 배워서 부르면서 혼 따라 부르면 멋있잖아요. 저는 이런 풍으로 나오는 음악에 춤추는 거 좋아해요. 막 디스코 막 이런 거보다. 자, 함께 불러보겠어요. 여러분 유튜브에서 아마도 미오 듣기 가사 이렇게 하면 나올 거예요. 제가 사랑합니다. Thank you so much. 건강하세요. Bye bye. Have a nice day. Stella, Gina, EDL. 감사해요.